Ananda. Sè molè cewek tarètan ka Suli. Tor jhughân Nyonya Siti. Sè sapèsan bâdâ Ka' Muhammad. Sakalangkong palongguna Pak Kalèbun Rasim. Tantona dâri Jambuir. Samangkèn pon kalopolo, yo Mas. Sè sapèsan pon padâ kompak nandhâ'aghi padâ èsto. Tor jhughân kalèbun Mama Muda. Pak Kalèbun Lui, Pak Mas Odi. Mamana Faiz, rowa bâdâ Tarètan Abdu. Tor jhughân Ibu Abu Edia, rowa Edi Jagal ta' katèngghâlâ. Siji, loro, tello', papat, lèma, ennem. Kalangkong rowa Ibu Suwarna. Bapak Abi, Ibu Sumaini. Cèpè' kalèbun Rasid, rèng Jembuir. Molaè ghellâ' èkaposa-posa, bhâdhi ana' ampon dâteng, dâteng. Sakarang ka pangèstona bhungana mè' tadâ' padâ. Arowa bâdâ Bu kalèbun Mama, Pa' kalèbun Molwi. Rèng Molja, Pa' kalèbun Rasid, saè jhughân Bu kalèbun Mama. Panèka pon padâ dâteng sè molja, Pa' kalèbun Oli, samangkèn pon padâ longgu. Ngèrèng longgu. Kaator dâ' sadhâjâ tamoy. Ngèrèng longgu tamoy, ma' pasamporna. Sanajjhân jhâu sampèyan pon dâteng. Èstona dâ' Bapa' Suli, napa polè Ibu Siti, sapisan labân Bapa' Muhammad, Ibu Sunia. Sè seppo panèka Bapa' Suniaton. Jhughân bâdâ Ibu Suniaton. Tor jhughân Ka' Ahmad Kaleles sè kandhâ. Ka' Sa'rimo, bapa'na Erpan, ibu'na Erpan. Sè molja dhungan Ka' Ahmad, ka'dinto ma' pasemma'an Ka' Ahmad Kaleles. Ka' Juhato, ponapa bâdâ? Jhughân bâdâ Lè' Nèko' sè maranta tamoy, wa' Ka' Ahmad Kaleles labân Kadari ayana Dani. Napè polè wa' bâdâ Cong Ènè' ayana Tola. Maddhâ pojhi, Lè', maddhâ pojhi. Karjhâna Bapa' Suli labân Ibu Siti terjhâjhâ sè sèyang kantos malem sanonto tor ta' mangghiyâ cacobâ napa. Dhu rèng molja Bapa' Suli. Salam, Lè', dâ' ayana Nisa, napè polè anèko mahamana Nisa. Tanto para' kaulâ sampèyan pon along-polongan. Kerrana ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ sè alindhungi karajâna Bapa' Suli. Sè molja bukalèpon mama, jhughân bâkalèpon Kholi. Sè seppo bâkalèpon Rasid, kerrongnga kaulâ pon tadâ' padâ. Rukun karya samangkèn panèka pon polong. Wa' Ka' Suli tantona senneng, senneng. Napè polè rowa Ma' Siti sè raddhin. Èpèkkèrè sèyang bân malem, ta' parcoma sè andi' janji, janji. Nangèdhut, nangèdhut. Samangkèn pon èlong-polong, polong. Ko' tamoy, Lè', sanonto pon padâ alongghu Osnawati. Bu Siti ngoca' arassa, ngoca' arassa. Ngabâs tamoy, Lè', mara nèko pon cè' bânnya'na. Akhèrra mabulâ dâ' Nisa, anèko sè bâdâ è Tana Abang, Tana Abang. Sè èpèkkèrè ma' lambâ' mola. Kana' poto sampèyan buktèna ma' ampon paddhâng ta' co-ngoco. Rowa Nisa, Lè', sè bâdâ è Tana Abang. Tarjughâna Ka' Muhammad Maksudiyah. jhughân bu'-embu'. Napè polè anèka jhughân buna Bu' Ma'wan. Wa' Bapa' Karli labân Bu' Karlin. Bapa' Harun labân Bu' Rusani. Sè èkoca' anèka napè polè la jhughân bâdâ anèka Bapa' Musawi. Jhughân bâdâ Ibu Masani. Bapa' Mar'awi jhughân labân Encung. Sè bâdâ è dâpor anèka Bu' Sati labân Bu' Sutiani, napè polè Bu' Sunawan. Sakalangkong latènèpon Bu' Sunawan, dâ' sadhâjâ lakè' binè' sè bâdâ è dâpor. Bhungana samangkèn tadâ' padâ, Bapa' Suni labân Bu' Siti tekka akarjâ. Sè molja ma' kalèbun Ormi ka'tola'è. Longgu laris, longgu laris tamu. Aonjhân, aonjhân. Sè molja ma' ka'tola'è. Mangkè sadhâjâ tamoy Samson. atè. Raden Kuning Rusnawati. Sè molja Bu kalèbun mama, panèka la mangghi tamoy. Bungana Bu kalèbun mama, sampèyan tadâ' padâ. Samangkèn pon tadâ' padâ. Marghâ sè akarja panèka Bapa' Suli, ngabâs tamoy panèka pon padâ, padâ dâteng. Saseppo Bapa' Suliato, napa polè Bu Suliato? Wa' Andiyanto lè' jhughân Mariani, napa polè Wa' Bu Nurfaisa, Samsul labân Aniyatun jhughân Wa' Deki. Bapa' Ros labân Ibu Tola, Bapa' Sura jhughân Ibu Samiti. Samangkèn pon noro' senneng, akarja tanto akarja, makompol sadhâjâ bhâlâ. Bapa' Suli, napa polè Wa' Bapa' Siti? Èkapèkkèr bilâ mola. pèsan lè' wa' Bapa' Muhammad. Napè polè Ibu Sunia? Nèko pon alongghu, along-polong labân Pak Suli. Jember bhungana malem sanonto ma' tadâ' padâ. Sè sapisan sanonto nèko pon padâ rokon. Sampornana ma' tadâ' padâ saghunong rasa bhungana. Kapèkkèran sampèyan Bapa' Suli, sèyang malem-malem akarjâ tako' ta' toka', tako' ta' toka'. Bilâ samangkèn rokon karya panèka empon dâteng. Satang samangkèn bân Menara Record, aramèyaghi bân Ason Dua Putra Abadi. Napa polè wa' Halilintar, hiburanna panèka rokon karya. Kuwadâna Bunga Ayu Satu panèka pon padâ dâteng. Bu Kalèbun mama muda panèka mangghi ètamoy, mangghi ètamoy. Sennengnga ma' tadâ' padâ. Anèka lè' sè seppo bâdâ Pa' Suniaton. Bu Suniaton, kong-langkong panèka sè seppo dâri pèsan, dâri pèsan. Sè moldhâ panèka Bapa' Mat Nabi. Sanonto pon ngoca' arassa, akarjâ sampèyan makompol ma' Mangkè saka'dinto kabâdâ'ânna pèsan. Sè èarep sampèyan pon dâteng, sampèyan ma' pon Sakalangkong palongguna, dhukunganna Bapa' Suli ma' tadâ' padâ sè moljâ Bapa' Muhammad. Napa polè Ibu Sunia ngarèng longghu pasamporna malem samangkèn ma' pasamporna. Kaator dâ' longghuna pèsan. Longghuna pèsan bâdâ atè ngèrèng dhâ'âr. Ka ghunong kaulâ kaongghâ'âna. Mon ta' saè pèsan ngèrèng pasabbhâr, pon saka'dinto ca'èpon Bapa' Suli kabâdâ'ânna. Sanajjân tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ, nyo'on ma'ap saporana, kaatorana dâ' sadhâjâ longghuna pèsan sè moljâ Bapa' Muhammad. Napa polè panèka Ibu Sunia sè seppo panèka bâdâ Bapa' Mat Abi. Sampornana tadâ' padâ, pangghi pèsan malem samangkèn pon along-polong. Sè mangghi'i pèsan panèka Bu Kalèbun Mama, jhughân Pa' Kalèbun Holi. Sè seppo panèka dâri Bapa' Suli, Bapa' Suli, ya ampon. Tarètan Agus, Agus. Nèko Sainal, laban nyonyana Sonia nèko pon alongghu ghilâ, è karjhâna Bapa' Suli, Suli rèng Kalowang. Wa' Sonia lè polong bân bulâ sè raddhin, sè èkoca' nèko orèng Kalowang, orèng Kalowang, Kalowang. Bukalèbun mama. Tanto bhunga sampèyan Bapa' Suli sè ghântheng, tadâ' padâ. Bilâng pèsan panèka pon padâ alongghu, padâ alongghu, ngèrèng longghu pasamporna kaatorra dâ' sadhâjâ pèsan. Sè èarep sampèyan padâ dâteng. Jembhâr bhunga tadâ' padâ, bilâ pèsan pon èkapolong Osnawati lè, mara nèko pon èkapolong. Duh, aduh, Bapa' Muhammad. Napè polè anèko Bapa' Suli lè, anèko